ndiye kulali ya chithunzithunzi choyipa ndikhoza kupereka mfundo zitatu. Choyamba chithunzithunzi choyachiracho ne kuti wopindula ku bungwe limeneli azikhala amene ali pa ubale ndi anthu andale, komanso ndalama zimenezo sikofunikira kwenikweni kubweza, komanso kuti ogwira ntchito kumenekoko azigwira pa sipidi kapena kuti pa zimapangitsa kuti lisatumikira Malawi mokondweretsa. Ndiye chifukwa chake boma lidaona kuti ntchito ipitirire, koma popereka umoyo wa nyuwani ku ntchito zimenezi, bungwe logwira ntchito imeneyi lisinthike, lisakhalenso madefu, likhale NIFI. Ngakhale mukunena zimenezo pali mphekesera kuti bungwe la NIFI limakondera anthu amene amagwira ntchito ndi chipani cha Malawi kuti zoona, ndipo kubetchera kwathu timanena kuti otsutsana ndife, kuti ife situnena zoona, kuti bungwe lisiliyang'ana munthu ndi maganizo andale kuti apindule, timamubetchera kuti abwere ku ofisi kwathu adzatenge kaundula wa anthu onse amene tapatsa ngongole akacheze nawo yekha ngati adalandira pa zifukwa za ndale. ukamafuna kupereka ngongole zimene kusamvetsetsatu tinene chilungamo. Munthu amene sakutsata abe ndondomeko zimene NIFI imagwiritsa ntchito popereka ngongole amatero mwakufuna pake, chifukwa ndiye ntchito tagwira yofotokoza Malawi muno mmene NIFI imagwira ntchito. Ndipo sidalekere pomwepo, tidanena kuti boma lililonse Malawi muno lili ndi maofesi a bungwe la NIFI. Mukafuna ngongole mupite ku ofesi imene mukamve mmene zimakhalira. Chifukwa panopa kuti ndifotokoze ndiye kuti programu yenuyi ingokhala ya ndondomeko zokha nzambiri zimene timafuna kuti munthu atsate. Ndiye pempho kwa Malawi amene sanamvebe pofika tsiku la lero, chifukwa ndinakale timalemba m'manyuzi, timabwera pa programu pa radio kufotokozera ma TV, koma ena kuteka sanamvebe. Nchosadabwitsa chifukwa uthenga wa Yesu Khristu mudziwa kuti dziko lonse ena sanamvebe, uthenga udambo lalikidwa zaka 2000 zapitazo. So nifeyo NIFI zaka 4 kuteka adi ena sanamve, koma pempho ndionena kuti aliyense apite ku ofesi ya NIFI imene ili ku boma la kwawo akamuuza ndondomeko ya mmene timaperekera ngongolezi. Nthawi zambiri anthu amavuta kubweza ngongole. Ino simukhala bungwe loyamba kukumana ndi mavuto kuti anthu abweze ngongole, koma ndi ndondomeko ziti zimene mwakhazikitsa pofuna kwa ndondomeko zilipo. Ndondomeko yoyamba ndiye kupereka kwa anthu oyenera ngongoleyo, oyenera amene akwaniritsa ndondomeko zimene tidakhazikitsa, ndiye kuti ameneyo ndi oyenera. Chifukwa wosayenera ndiye kuti already ameneyo ndi ngozi. Cha number 2, kuthandizana nawo anthu akuti pamene akuchita ma business aja tizichita kalondolondo kuti kodi akuchita ali business ija zikwapindulira, chifukwa munthu amene akupindula ndi amene akuzokhala ndi chilakolako chobweza ngongole. Chachitatu, kukumbutsa anthu mwaubale pakabwezedwe ka ngongolezi. Ngati kalephereka kukumbutsana mwaubale, kukumbutsana mwamavuvu pang'ono kuti bwezani ngongole imeneyi. So timachita njira zosiyana-siyana kuti ngongole zibwezedwe ndithu. Mwakwanitsa kupereka ngongole zingati zaka zinayi zimenezi? Tilokondwa kuti ngongole tidamba kupereka pa 11 February 2021 chakumasana tidamba kupereka tsiku limenelo. Ndiye pofika tsiku la lero tikuchezerana pa 11 February. Ndiye kuti pa 11 moti lero lomwe atipatsa birthday yabwino kwambiri ino, chifukwa tidamba kupereka ngongole pa 11 February masana, tikuchezerana so pa 11 February masana, mwatelemekeza kwambiri. Pofika tsiku la lero tapereka ngongole pafupifupi 250 billion kwa Malawi oposera 230,000 dziko lonse lino la Malawi. Ndipo kuchokera ku Nsanje ukafika ku Chitipa, kuchoka ku Mchinji ukafika ku Likoma, tikhoza kunena kuti monyada ndi moyerekedwa kwambiri mudzi uliwonse Malawi muno uli ndi munthu amene adatengapo ngongole ku NIFI. 250 billion imene mwakhala mukupereka abweza ndanthu angati?
tisati abweza ndi anthu angati koma yabwezedwa yochuluka motani tiyambeka ikuti abweza ndi anthu angati simunena kuti anthu chifukwa kabwezedwe ka ngongole timawerenga kuti pa 100 kwacha iliyonse ndalama zimene zinene okhala zitabwerera pofika tsiku la zabwerera zingati ndimene timawerengera so pofika tsiku la lero tikhoza kuti ndalama zimene zinene okhala zitabwezedwa 80 kwacha pa 100 kwacha iliyonse yabwezedwa imene pa Chingerezi tikhoza kuti 80% ndimene zachitikira chikuvuta ndi chani kuti anthu asayibweze zingapo choyamba kwambiri ndi mmene ntchito zachuma zikuyendera anthu ena amene adabwereka ndalama kunifa akuvutika nawonso mudziwa ntchito zachuma zafika povuta ndi anthu enanso akuvutikanso cha namba 2 alipobe anthu ena amene ndi amphwayi tikati mphwayi ndiye kuti mwina ndalamayo akayipeza amamba achitira zinthu zina asanakumbuke kubweza ngongole nawo koma chokondweretsa nchakuti palibe munthu amene akukana kuti sabweza ngongole za nifi takhala mukuvomereza kuti 20% imene sikubwezedwa ndipo mwabereka zifukwa zanu komabe pala anthu ena akunena kuti nifi ikugwiritsidwa ntchito ngati chida cha chipani kuti chizitha kuzembetsera ndalama sindidziwa kuti akuonera chiyani chifukwa ndalama za nifi zikabwera kaya nkuboma tikatolera kaya tikabwereka timapatsa amalawi kuti azikachita business ndiye mwina nkutheka amalawi wakapena amakapereka ku chipani mwina koma silikhulupirira kuti chipani chimabwera ku nifi udzatengako ndalama kuti patse lero mulizi ngati atipatse kuti 2 million ayi ndithu olo akafukufuku aja timati maodita ndipo titsindika pene popo akhozubwera zafufuza zimenezo sitichita zoterozo na kumene tikuchokera pali maripoti okuti zinkachitika ndithu ino munamvapo kuti zinkachitika tikaona kumene tikuchokera kumene nzonena kuti zinkachitika nzonena eti kuti zinkachitika sono maumboni amenewo sitinapeze kuti chipani nthawi imeneyo zipani za nthawi imeneyo zinkabwera udzatenga ndalama koma chimene tikudziwa nchakuti anthu otsatira zipani kapena anthu ogwirizana ndi achipani ndi amene ankazatenga ndalama now nzosiyana munthu wabwera ngati obwereka ndalama ngongole kuti akachite business ngati atenga ndalama zija nkukapereka ku chipani solode kuti ilo livuto la munthu uyo moti zimene tibwerezenso kwa amalawi akabwera nifi kaya chipani chandituma ndidzabwereke ndalama nkapatse chipani iweyo kuchita zimenezo mwakufuna kwawo koma ngongoleyo udzabweza basi moti ndimene panopa timagwira ntchito ku nifi sitilabada kuti awa ndandani ndalama abweze ndithu bungwe lanu limadalira kwambiri kuchokera kuti ndalama zake zimatenga kuchoka kuboma pakati apo munadzanena kuti munali ndi malingaliro ofuna kugwira ntchito ndi mabungwe ena makamaka mabanki amaiko ena kuti zitha kuthandizira mmene bungwe lanu limagwirira ntchito zili pati zipekezi tili okondwa kunena kuti boma limatipatsa mwayi obwereka ndalama ku mabungwe amene amabwereketsa mofewa ndalamazo chifukwa ifeyo timabwereketsanso kwa amalawi sitingakabwereke kwa anthu okakala moyo chifukwa kuti ifenso tilowa mbusiness yosiyenda amalawi nanga sitizifuna yathu ije ituluke koma amatilola kukabwereka kwa anthu amene amabwereketsa pa chongolo chofewa tikukondweranso kunena kuti moti pali panopa tabwerekapo kale 13 billion ku World Bank kudzera ku project ya Amati Finance zimene zagwiranso kale ntchito yotumikira amalawi ndi ngotengeraponso mwayi ofotokoza kuti bungwe la nifi monga bungwe la boma njira yoyambirira yopezera ndalama zake zimachokera ku boma zimene amatipatsa mbudget chaka ndi chaka njira yachiwiri timadalira ndalama zimene zija tikabwereketsa amalawi tizikatoleranso kwa amalawi aja kuti zizikazizungulira pakati pa amalawi ndipo njira yachitatu ndimene tukambirana posedwayi yobwereka ku mabungwe obwereketsa pa mtengo ogulula obwereketsa ndalama pa mtengo ogulula kuti amalawi afewe nawonso akamabwereka ndalama zimenezo nkuteka kuti mwangotsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC Exclusive
Zina langa linafilamba ndipo lero kucheza ndi a half frame Jesse amene ndi mkulu wa bunge la NIF. Khala ndi komwepo. Ndine alinafe namba lero tikucheza ndi a half frame Jesse amene ndi mkulu wa bunge la NIF. Ajetse panali nkhawa komanso ndimanga kunena kuti anthu ambiri amene amatenga ngongole zimenezi samakhala ndi upangiri wokwanira pamene angagwiritsire ntchito ngongole zimenezi. Mathandiza motani? Kwa amene akusokera maphunziro apadera timapereka ndi makamaka awa ndi amene amatenga ngongole pa group. Group lending ndi amene timatsindikapo kwambiri kuti aphunzitse kachidwe ka business, kagwiritse ntchito ka ngongole imeneyi, kabwezedwe ka ngongole imeneyi ndi zina zimene angathe kuphunzitsidwa. So tikozonena kuti timayesetsa kuti athandize. Ena amatenga pawokha amanena kuti ndimadziwa kale business sindifuna kuphunzitsidwa, icho chimakhala chisankho chawo. Koma kwa iwo amene akuyenera kuphunzitsidwa timaphunzitsa ndithu. Amalawi ambiri amakhala ndichikayiko alibe ndichikayiko pakadali pano pamomwe NIF ikugwirira ntchito mwakambapo nkhani za ndale ndi zina zotero zimene zimakhala ngati akangaudi pamene inuyo ngati bungwe mmagwirira ntchito potengeranso ndi kumene mukuchokera. Kupita bwanji ntchito ndi anthu kufuna kuonetsetsa kuti izo zingachitika m'mbuyomo pakadali pano sizikuchitika. Timayesetsa kuwafikira Malawi ndi mauthenga kudzera m'njira zosiyanasiyana za mtokoma zofalitsira mauthengawo ma wireless, ma newspaper, makanema, komanso ngakhale kupereka mauthenga kudzera mwa atsogoleri a madera kuti aya Malawi bwerani ngongolezi zidayimira inu Amalawi nonse posasankha munthu malinga nkochokera chiphunzitso cha chipani cha mpingo ngakhale chibadwiro china chilichonse. Tsopano mukanena kuti Amalawi ndi okayikabe, tikhozotero kuti sitingaaletse amene asankhabe kukhalabe okayikabe chifukwa nthawi zina anthu amakhala okayika pa chimene iwo adachikhazikitsa mu mtima mwawo kuti na amene tidziwira ife likakhala bungwe la boma limakondera amene autsatira bomalo kundali. Icho chokhazikitsa cha munthu tsopano mu mtima mwake chimene sitingachichotse inu ndine ngakhale titalalika kuyamba masana kufikana madzulo. Koma uthenga umene tinganene ndionena kuti bungwe ili la NIF silisankha munthu, lilibenso nthawi yosankhayo chifukwa limagwira ntchito ndi Malawi aliyense. Ndipo tikamba pano mafigura ndi manena aja kuti Amalawi pafupi 250,000 apindula kale ngongole ndi ochoka ku Nsanje mpaka na kuchitipa, kumchinji mpaka na kulikoma. Ndipo iniyo muthu uvomereza kuti chipani cholamulacho ndi abale ache sikuti chili ponseponse kulikonse kumene tinganeneyo kwayo. Ndipo kufuna kutsindika kwakulu kuti zimene tunenazi ndi zoona timabechera kunena kuti Malawi amene akukayika kuti NIF kugwira ntchito poona makakandali abwere kwa ife adzasankhepo kuti ndifuna ndikacheze ndi anthu awa amene adapatsa ngongole. Iyeyo kusankha osati ife kumusankhira, iyeyo adzasa kuti ndikachezepo ndi anthu awa ndikafunse ngadatenga ngongolezi pachifukwa cha ndale kapena iya. Pa zaka zinayi zimenezi takuona ndi nthu mayamba kupereka ngongole ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Amene mukuwapanga target ndi ndani? Tikufikira kwambiri alimi ang'ono amene akulima malo osachepera 5 ekala komanso osapitilira 150 ekala pakadali pano. Chifukwa chonena kuti ndalima amene malinga ndi ndondomeko za boma tikuyenera kuwafikira. Chifukwa alimi akuluakulu kwambiri akumathandizidwa ndi project yamati mega farms. Koma pamene pali mphelisera kunena kuti ngakhale mukupanga target anthu awa
pali enabe amamega farm amene akumabwera kumadzatenga ngongole zimenezi kodi ndizona mwati mphekesera dziko lino la Malawi limakonda mphekesera koma chilungamo chake nchakuti sitikuthandiza anthu amamega farm chifukwa ndalama imene timapereka ifeyo singakwanire pa saizi ya mega farm. Chitsanzo panopa kumene timayambirira kuti tizipereka fertilizer ndi ndalama tidayitsitsa kwambiri ndalama kuti isamapose 30 million andi pamene tufika panopa 30 million kwa munthu mmodzi andi kufika panopa si utsasunga khale 10 million. So mega farm anthu amakatenga mwachitsanzo fertilizer yekha kuti akatenge munthu amatenga mwina matumba 5000 muona mene kweti. So mega farm sinthu chachibwana ndi anthu akuluakulu kwambiri simungayelekezere ndi anthu amene akumatenga ngongole ku NIFI kuti achite ntchito za ulimi. Ndiye pamene pa zaka zinayi zimenezi ndi chiti chimene mungaloze kunena kuti iya ineyo ngati CEO chimene ndapanga achieve ndichi? Tachitapo zambiri ndithu mwachitsanzo choyambirira tikhozonena kuti kudzera mbungwe la NIFI tathandiza kukweza nawo chuma cha dziko lino. Mwachitsanzo chaka chatha ntchito za NIFI za ulimi zidathandiza kuti 12% ya zokolola ichokere ku NIFI. Njira ina imene tikhozofotokoza kuti tathandizirapo ndi kupereka mwayi wa ntchito kwa Malawi. Panopa tikhozokuti Amalawi amene apatsidwa ngongole za NIFI 250,000 aja alembaso Amalawi anzawo oposa 600,000. Ndilo mukhozoona kuti tikaphatikira magulu awiriwa Amalawi oyandikira 1 million apeza nawo mwayi wa ntchito kuchokera ku NIFI. Komanso china tikhozonena kuti phindu lina ndi kulimbikitsa mzimu wodalira kuchita business pakati pa Malawi. Chifukwa Malawi 250,000 amene tathandiza ndi Amalawi amene sakadakapeza capital kwina kulikonse ndiye kuti akadamangokhala kapena mwina kumachita zinthu zina zosakhudzana ndi business. Ndiye kuti chimene chiso ndi chinthu chachikulu. Komanso koposetsa kungobweretsa mwayi wa ngongole kwa Malawi pafupi naye chinthu chachikulu kwambiri. Chifukwa mmene timayamba NIFI mchaka cha 2020 maofesi otengerapo ngongole za NIFI adali 14 okha mdziko lonse lino pamene panopa maofesi amene wafika pa 115. So mukhozoona kuti ntchito yotengera mwayi wopereka ngongole kwa Malawi ngongole za boma wafalikira kwambiri mdziko lino. Panali maplani ofuna kuchotsa ma structures ama region ndi kuwafikitsa mazoni zilipati zimenezi ndiponso zitipindulira motani? Ntchito imeneyi ili mkati chifukwa tinena mokondwera kuti boma lidavomera kuti tichite ntchito imeneyo pa Chingereza amati functional review ndipo tayambapo kale maofesi athu tiaphwanya sakhalanso ma region koma mazoni. Ndiye kuti achoka pa maofesi ama region amene anali 8 afika pa maofesi ama zoni amene ndi 13. Phindu lake likhala lonena kuti Amalawi tsopano azilandira thandizo la NIFI mofulumirirapo chifukwa chakuti pali ngongole zina zimene kuvomerezeka kumachitika pa region kapena pa zoni tsopano. Ndiye mazoni ma region akakhala ochepa ndikuti dongosolo lija limachedwa chifukwa chake panopa tikapita pa zoni Amalawi aja azilandira ndondomeko mofulumira. Ndalama zopangira zimene zikuzilenga zatuzi zimene timazipeza wani ndanena kale timapeza ndalama boma limatipatsa zina timatolera zimene ifeni yake tapereka ngongole komanso zina timabwereka kuma mabungwe ena amene amati kutibwereka pa mtengo ofewa. So ndalama zimenezo kunena kuti boma likwaniritsa kukupatsani ndalama zokwanira kuti mpaka na mudzitha kupanga rani maofisi mazoni. Tikati chikhulupiriro ndiye kuti tiuchepeketsa tilibe chikayiko chifukwa chikhulupiriro kuko koma tilibe chikayiko titengeka mbali yopatsa mati tilibe chikayiko boma litithandiza komanso ifeyo mochitafotokozera tiuchitaso zazikulu patoka kuti ndalama imene boma latipatsa tizichulukitsa pomapereketsanso ngongole kwa Amalawi ambiri tikatolera ndalama ija tiziperekanso kwa Amalawi ena kuti izikayichulukana tizipita ntchito imeneyi. Titsindike kunena kuti ntchito imeneyi ndi yofunika kwambiri chifukwa chonena kuti kupanda kuyifikitsa NIFI kwa Amalawi aja amakhala ku midzi aja
mavuto azachuma sangasinthike mdziko muno chifukwa inuyo mumuganizire munthu wakukameme kuchitipa munthu wakunthalire kuchitipa munthu wakumphompha kurumpi munthu wakululwe kunsanje munthu wa kumalomo kunchisi munthu wakumalindi kumakanjira kumangochi anthu amene wawa ndikhoza kukuwuzani kuti kumeneko kulibe mabanki kumeneko kulibe mabungwe aliwonse amene akhoza kupatsa ngongole ya ndalama ngati angatibweka ndalama kumene ndikatapira amene amachaja mwala kumwala ndikuti anthu amenewa akhoza umangobwereka ndalama kugwira ntchito zitheraso mukatapira uti koma chifukwa chakugule zochipa zabungwe la NIFI anthu amene wawa miyoyo yawo ikusinthika tsiku ndi tsiku ndi mavuto amene mwakumana nawo makamaka anthu amene mumagwira nawo ntchito ma stakeholders pachingerezi mavuto alipo komanso zokondweretsa zilipo zimene tikhoza kuti takomana nazo pogwira ntchito ndi anthu amene mwatchulawo zakuti anthu amenewa atithandizira kufikitsa uthenga wa NIFI kwa anthu osiyanasiyana malinga ndi magawo amene ma stakeholder awo amatumikira anthu aja chachiwiri chonena kuti atithandizanso kwambiri kupereka uthenga wabwino kuti ngongole za NIFI ndi ngongole anthu azibweza zimene zapereketsanso chilimbikitso kuti pofika tsiku la lero 80 kwacha mwa 100 mwa 10 kwacha iliyonse ikhoza kukhala itabwezedwa imene imenera kubwezedwa kusiyana ndi imene ntchitozi zimakhalira mbuyo komanso anthu amenewa ena ndiwo tipatsa upangiri mwachitsanzo timakomana ndi parliament ndi mabungwe ena amatipatsa upangiri kuti ntchito zanu ziyende bwino kwambiri mukonze apa tapitula mavuto ende salephera mavuto akulu amene ikhozonena ndi anthu ena amene timembekezera kuti atithandiza popereka uthenga umenewo wabwino koma sizitero mwachitsanzo inu atolankhani titsindike kwambiri kuti mumalemba zabwino pokhapokha mwina tachitukuita nani ndiye malemba ako zabwino basi kuti ayayi pachitika izi koma kwakukulukulu monga mwachikhalidwe chanu malemba sosakhala bwino ndiye tidandaule kunena kuti zimenezi zakhalaso zimene zapangitsa anthu ambiri kumakhalabe ndi maso aja oona NIFI ngati ndani chifukwa chakhala kuti zikulembedwa kwambiri kuti ayayi NIFI imagwira ntchito motere kaganizidwe kuti NIFI ndi bungwe la ndale kapena limatukira anthu andale anthu ambiri kakhozi wachokera kaganizidwe motere basi ndi akuluakulu komanso mabungwe aina amayang'anira atolankhani ndiwakutolera kukhawa imene kukhala pansi ndi atolankhani nchikhalidwe chathu ndithu timakhala nawo mwina mtolankhani payekha ndi payekha nyumba zosankhika za atolankhani komanso kwambirimbiri makamakatatsidika kwambiri chaka chino kuchita misonkhano ya atolankhani kwaayitana kwafotokozera mmene NIFI imagwirira ntchito ndiye mwina kapena pakhala kusintha kuti kapena tikhoza malemba zabwino zabungwe limene ndi ntchito imene kuchitika mwina ndiwonjezere unena kuti NIFI yokhayi ndambiri amadandaula kuti kwathu kuno kwali kwambirimbiri malembedwe ankhani ndi malemba zimene nzosakomera amene akugwira ntchitoyo ncholinga choti mwina akhaule amve madzi koma dziwani kuti mbali inaso timakhala tikudzala mtima wachabe mwa Malawi chifukwa munthu akamangomva zoyipa zokha daily ngati kuti palibe chikuchitika mdziko moja bwino amakhala munthu wogwetsedwa mphwayi wotaya chikhulupiriro komanso amene sanganene zabwino za dziko lawo mutha kuona amene likuyendera dziko lapansi panopa dziko la Malawi ndi dziko limodzi limene tikapanda kusamala likhoza kukhala dziko lopanda chikoka kwa wina aliyense andi zikatero ndi ngozi chifukwa iwe uyambire wewe olembawo sikuti zako ziyenda chifukwa ukalemba zolakwika zikaonongeka iweso zikukhuza tukoza kuti munali nafe zikomo kwambiri amenewo anali Humphrey Mjetseni mkulu wa bungwe la NIFI dzina langa ndali nafe mlamba ndipo iyi inali program ya MBC Exclusive mtakale pamwepo sabata ya mawa mwakumenasi Introducing MEAP payment by installment offer. Electricity Supply Corporation of Malawi, ESCOM Limited, is committed to
to making electricity access more affordable and convenient to all our customers. We are therefore excited to introduce